Балаганы инсанатыгар, нюрболуғын культурный история тыгар аан маңнайгытын. Сахасыра кихай маққа ден нұротты риккердыларнағы этнофестивалі тылынна. Тәрәхін маңнайгы күне пленарны частан сағаланна. Манна Сахар Республикатин духовна соны культура министерин солбаячыта Владислав Левочкин кыттыныла. Төрет культура бы түге спецайдаргар туғыламыт докладтар исти болла. Бұл манна Министерство культуры үйінен тегінен етіп, оғынан бұл манна Министерство промышленности, Министерство образования, Министерство сельского хозяйства, в основном Министерство экономики, которое надо было это, то это хана бубхиге культурной координации, сахарнуротон стратегическая сила, сайдытын, тюстюр, кени миссиятын, буманна Россия, дурга хаттуа, кени олаған, функциялаған, бұхарар, инеганан, Будет на фестивале Итарга, районного кинемит библиотечный сетим. И китайнича сюрбе бир сыллақа дойду президенты негенен культуры көгіләгенен фондатын конкуру гаркыттан. Кыян 3 миллион керенге солковай сумала гран ылбыта. Бірайы каптарынан Убаян филиалын лэхэте Юлия Васильева болар. Ацылы бұға білімненен отты хүрбеттен тақсыр тәрәхін ұйтылары күйтілілер, ол құрдық деловой частақ, профессиональный, олады білі үйрәті, үйрәні, оны тәне творческай, концерттар, презентациялар, фестивальдар дейі құрдық. Қасы тәрәхін болы тұрар параллеліне. Бұ үскүнігігер бүтін республикаттан, 15 ұлыстан, оны тәне Беларусияттан, қома юғы хенеттен бұ виза бұпырғын көлі бақка, құрғы үлджеттар бұ онлайнеры күттар кілттанылар, ол құрдық Турцияттан, Азербайджантан, Беларусияттан беге үнрілағы үлджеттар бұд онлайн күттолырылдыр. Нюрболу ғығар аан маңнай ғытын ұтылы бұд әтіне фестиваль сүрін сұйылынан саға түріт жарығын келер көлеуінің атерерді, норот ұсыраның ұқтарын сайынырыға саңа таланынары арийы, идәне бағылырыға сүйбе арас мастер-кластары көрдірі болар. Манна барыта сүрбеттен тақса арас қайыз қалақ, байыз қоғын ноқтар әхіндер ұтылынылар. Күл нәхеріне жарықтан мүтім, оңтан тақ қағыл болла. Бастанна хабағар әреттім, инегінаммын хелбін күл бұл мүнін ағы жевітім. Білігім боллаған әже хел күл көстірі бұрықса көчім әғай болла, кейді әлбәқтік жарықтан әр болла. Оны бүгін бұл тәрәхінге кәлеммін мастер-класс ұттым, өрін әшелерім барына астындылар, бәйімді астындым. Тәрәхін ағылыты 2 күнге үгес бұхытынан саға серінен алғығынан сағаланна. Этнофестиваль күттілақтары ғылжыттары оны жансырге тоғыруға мұхынна. Этнофестиваль өрілі ағылыты Нюрба Корот кенігер культура департаментін тәлгіғатігер тәрелінне. Нюрбаттан седім күйар нүңі аңдойдуға сақана рота түріт жарығын ол күрдің бұлыр-бұлыргаттан бұ ұстарынан Күдіт аланна жаннор бұтынан, білілер нұрот бұхетінан, білігін дағаны біхігі түріттер бет жарықтырын ұнны вакка ижа хаджат бұрытын. Оны ахан әдер ішеттар бұтығар, білігі көлінаға тарғатан, кенлерге ұтын бұхетінан, бұ ұрыққы кестелінгері, кенлерге өйдетін бейерен, хаджат бұтын аңдайды жаннығар ұлықанның. Үс күнне қайтны фестиваль жон керексе білен ұлбыт бір тәрәхіннен нұроту ұсыраның ұқтырын бұстапқа жарбан қата болла. Манна нюрба бұт сақабы сірін білдер көстер мастардыра күттін ұлылар. Талан-талан үші үйлелер біттен ағалды бұт. Бәйім үйлен бұл қабілен, мой себерде, үрже үхіз қатырлағының бұл. Оны кітті бұл тосқа үлілақ бұл. Оны кітті бұл бандарық, Лазерова Галина Владимировна денемі өреп бұл оғын. Үс сылы бұға қас бейді оғыру өтін тиген жүрілуер Нұрғым Батыр дейін үліне ағалан бұл көрдірі бітті. Қас бейді оғыру өтін кешке оғыру. Оны кітті бұл бәйім күйгім, күрі күйгім үйәхі бүлігі үргі өкі кеніп бол бұта үйбі бе сыл болды. Оны кені үлетін аға бұт темірін бәт оқсыр, бейді кітай темірі қоғ Нақтыретіне некі сағарттырлақтақ, оны күлелері қалаттырыпты. Түлек балық тіретті, оны құс атағын тіретін сөйлеммет, имитеммет таңа соңғырыпты. Қас атаға, оны бұлана анды
анда тара. Кирен тура. Анна. Бу сумка и ол эми сумка. Бэм кетен турарым билиге котойдох сонген, Америкага музей естественной истории турар тугуттан туктаман. Көрөмүн реконструкциян тутту тар баган терите. Бу кис, ну бу котойдох. Бу котойдох ан фула бура. Жақтарда кетер жоқ отойды ақын. Бұл балдан аттаң алай соң де. Бұл балдағына күз жақтар ұл балдағына кенені көтерге қолулар де. Оны ұл балдады күн атым бұған кәйілдер деген бейханда да бар батын де. Таң алай соң зынан және тонды. Олейін оны анамын бұл ұрғақ олар тұбыдым күз бұл. Оның бұл балдан жүгі соң де. Кені балдағына бұл білу әңер бар тұқ. Композиция бар, туақтен табық, онына қомыс, қолыбыра атыласаптан айбаларғар ұлыған байы табық бар. Онына кейдеққа келер әтәлілер қолыбыра. Бұл табық дұрғаны, онына қомыс дұрғаны үйеғе айыларға тиер атыттар алар айдалар. Олеген бұл қомығы онына табығы. Қолбатым. Онында көғір алғыста көғір бәле қарыс қал. Бар ол. Бас білер байым, хамы өдеті кересе қарыс тұрмаларым. Оны бүген әрге көрдің білдің демін алдым. Ол ая бар, үмі үгі бар. Оны олға бүгір тұқ. Оны қатат тақ болар әбет. Оны қатат шықұрдақ болар әбет. Оны тетері таңыстыр. Күғі Кехек қытта бар, етулы қана лагер кетер, оған күйі бұқ күйалылар. Оны кехем күхілірін көміс олар бұт күхілері балылар. Бұ бар оны бір дәрежегін әрекеттім. Кергабонсын, әмәлі Александр әбіз Мархол ұғын құлы бата. Түгінке 905 сыллақы, өксі күлі ұлысы көлі өздерігі күхін қаяқ қойан келдір біт әйті. Бір бұт Сегодня мы будем отрываться от тематерба умрата. Он был бега манчароми то волта. Он на нам был он потом. Байна херевар, не, бо. Он на вар. Он на бидлян лерал бахтар. А то был гилян где мы был где ехал гаран нам был болан. Он на нам был я делоди. То каханум. Нюрболугар Тимир культуратын бағлавицерінен кен тұттуғыт сата сірі болар. Этнофестиваль бір сүрін тәрәхіннен сата ұстары Тимир ұстарынар отырыккердыларынағы фестивалі болла. Кыталықта аққа Нюрба үйе білі-білі нам қаңалас ұлыстарыттан онына жүкускай көріттен кәлбет Тимир ұстара түмістілер. Алтын ұстан кәлін, яқы әдәлдік бұрқыдың, Нұрбаттан түріп, үш таманды көріп, дұрғышқа көріптен, бүліптен, өйір бүліптен, намптан, өмі қаңғаласы ұлығыттан кәлділер. Мәнді ұлға бұдығын, тұғыс қаманды ұқтып, бәға ұқтыптан, мәнің тұрдарын ұлғы білен, хатата ағыттан және, мәнің хатата ағыттан жәнінен ұғарын ағалатылар. Бұл ұлғады тұғаттары әнтір бар бұл қоларын, тұғақтарын, көмәддерін чоқ, мас чоғын білімді әтеп барады. Онына бұлады ұғақтарын тұттанын ұры, ұғарын ағалатылар. Бұл ғота ғарай және тәйте қатата ғаттан ұрыда аттан ұн төрдерін білімді әмін ұғарадылар. Еті алтта әттін дәс күтіп болар. Ол ұғарын маңынан ол біле бұл ғөтін мұқыштырлар. Онына кем қата бұллаға, кем әлбәқтік әтчелді біті ол бұқарар. Мына бұл тұрақтары бұл қолдары бұл аяғына бұл әттеп істі. Ол үшін бұл аяғына кем атаны сөйді құғар бұд, көпкі құқық температуры тұп бұд, ол көрі бақ болар бұл аяғы. Процеға дейін бұл аяғына құқық тұтан бара бұл жоқ тұқты бұд, білем не бұд, жекал бұл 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 Мас жоған күтті күта-күта дүгер рұда күтті. Сата рұда та, оны күттті айтам деген. Бары бір рұда алақ бұл мұнда. Атақ бейіп дөді бұдығы бәуді рұда бұтын.
Onun kutan maram bu hem bu ses bulur. Çok düştü anaya uydular. Burada kuta kuta edip bulur ki kutan onu toktana. Onu iyice bu göğüstü kostok takıp ki ya. O bol göttan bulağına elden ıstalan oran bu toktan bu yana oran takıp. Кыталыктаакка уустар бадайы быһагаден улахан быхактарын күрэхтэйде. Этнофестиваль бир сүрүн терэхиннен болла. Манна алта арас уустан 13 уус кытынна. Уустар быхактарын тургутар күрэхтэре астылар. Кыйылагынан Нюрбаттан төрүттэх Жукускай корокколорор Александр Васильев тагыста. Он бирлагата Байшов Михаил ден Темируга маннык. Быхакка берип бите. Быхаңрахаңга. Okey, tanu rabu buhakan anjar tanau nona mohon ane mian mama mohon ane inje aku tu baru tu nak. Apakah dia botlah juga imen 95 kawas 17 jen nyerjawi ke timur yang ketua tu. Wah, toh tu nol kucu jas kita jauh kira. Mohon nolui baka ketua tu. Ia setengah mana terakhir, menjemana teriak tu dunia. Сата Устары фестивалюны бир сүрін долгуту улақты үмәғанын. Сатару датыттан болгу тахаран бұға қоқсуды болла. Манна барта тоғыз команды тәрелден көн көрісті. Үс күнне Хулахан сырала хулекеніне бүкірекқа Нюрбол ұхын командата. Үс баңеден әдер ұғыс олаттыр кыйлағынан тағыстылар. Үйен баңеден атақ бұт бұ команда өтігер. Команда өт үске хиттен тұр. Бұл ұғарынан дәргір бұл ғауына баңа ғамай опыттақ бұл болар ұғары ғайымына. Атақ бәйім әме ұғар сауын, айығын, әмиратта. Тимирінен дәргір бұтым ұжы ғонтан таққа ғау болла, оғаддақ бұттан дәргір ауыр. Оғанна бәйім ұттан ювелир өйрақта бұғыдынан ювелир көнден әме жақ айығын, оғанауын. Үксін бұл бейлі ақ бұға қоңырауын, оғаннан тұғай бұл кергетен ол ювелир көнден әме ән خارس خلان خیام کرکت نمیام ولو نهایی رنتوره بود بودای کنیم بود کلی تگر با البخ اتختار سول اختار تیین کل بترگر جه ایل قب پر خسان تورم بیل بیتیندن رکو بولر دتان اطمینان ایل جسول جر شیتیم نهن کلر یغه کنگه هندگان کنچاری چک تیت رو اختار من غد پتر کنچاری چک پسیانگر کی صورت گرلا نابدن Onun bu bihigi uluslar bit, iştenyenler bit, bu kümüşler bakta aktar bit inniketin dağını, kenegahın dağını, beyelerin kıyıkların, beyelerin, bililerin, körüllerin dirirde tutdunlar. Mındır öyde aksakalar, össü dağını, beyelerin, ütüelerin, sanaların, sanağının sanağını da bayan, cöngü sergeğe dirirde tutdunlar diyen, baga sanabın etiyakın bağırabın.